Good morning. Second to the last, malpaston. Yeah. Amuyo ti kayat na nga sa ti nagnagan nyo. Ngaan? Nay. Matay kayo, di pa amuno niya ti kayat na nga sa ti nagnagan nyo. Adda amining tinagan. Anya naganan. Ijay seminaryo. Kasla military ground mo lang kami dijay. No anya ti apelido dijay tao. Iso ti pangawag mi. Kada kita kay eskwelahan mi, padi mo ti dadduman idadtada ita montanyosa kadakwa. Kun anya ti apelido na iso ipokaw mo, wakas. Unang kumaka. Iso ati pagawag mi oreg basketball kami aga day iso lata ti ipokaw min kalagas jay. Kun ana day may isa nga kakadwada. Adi yung ipukpukaw nga kasta nga pag-aangawan. Kunada. Apaya, naganti apong dadayta. Tay di nga rin una na kakala ko anya di kapututan ng kalong ni apong mga lauren. Ginagay, nagan na. Di apelido na, di nagan na iso ti agbalin nga apelyedo da. Iso nga yogyog, wakas, dulnuwan. Naganti lakay nga kasla ko mapangamaunda da di idi. Iso nga hanyoy kaskasta. Kunana ka siyempre di tayo amuti background na. Kaya duma-duma tinagan. Da kami di ayan may sama nga nga o niya nga ta lugar min ti kalaingan nga agtad ti agpalayaw nga ta lugar niya. Nalaing dagitid tinagan ti tao. No kumano idiubing ka pinuuram di kalapaw yo aging galakay kan tinagan mo puor. Nga kajay. Iso nga ado ti o si di ayan hamagarod nga Jose no di Jose o is ay tinagan na. Adda using suwako natayen. Tapaya nga suwako di kano dagada insukat na kano ti suwako idi nga dati kadaanan. Si kamo mo ti mangsukat ti suwako. Ay arado ti insukat na. Using nga balingagta. Nataymutan. O si asakiyat. O si apapilit. Kunadan sa ti papapilit na ti ibagbaga na ado ti kasdya ayan may. Kanagnagan. Kad iti biblical terms tayo. Adda ka ipapanan tinagan, napatag kanyada tinagan. Ni Zacarias, ni Juan, idi pabunyagan da, ibagada na ganda, Zacarias kumaa, taisot nagan ni Amana. Sa kanya, Zacarias Junior, aging gana nga tati, Zacarias 224 ang ata. Di makanya, mangagyuti may naganda giti, no Maria, kadi mo Maria amin. Na Maria Elizabeth, Maria nga, adi kasi amin. Tatamot kanya da nakapatpatig tinagan. Katatamot kanya tayo, diyak amuno niya paggapgapuan dagi tinagan. Alwadan nyo, panpanagan nyo, kadagita anak nyo, Nagasampay mo panaganam ti Jesus, Santo Luco. Sino di agwalwala ni Jesus? Nagasampay mo ni Jesus nga timmilpak. Anya mo data nga Jesus nga timmilpakan. Nagalas mo ang panunot. Hindi niya naganan na munyagak. Niya nagan na ABCD. Wala na panuno nyo. Niya rin nagan na ABCD, Father. ABCD ka no, ABCD. ABCD. Apay wala na panuno nyo sa bali nga naganan. ABCD. Kalakala ko nagkuha nga panuno. Tatanti nagnaganan ka. Di pa maaawatanin. Kala dapat na kita'y nga na ganan, tila maipanpanagan da iti tao. Kaadda kaya na nga sa uwan tinagan. Uri tinagan ko, adda nagan na. Rufo. Nya kaya na nga sa uwan ti Rufo. Anyam mau? Ada premium na. Ang sa nga ribo Christmas program no bigatan. Anyam mau? I-google dan kita. Kung may sa i-googlean ka. Natangken, strength, leadership. Tikat na nga sa unti Rufo. Nga na Rufus kunamon, curly hair. Ang mga curly hair ta, white hair mo, dato yan. Yan na ganan, red hair. Kunana da dyan nga tikwa na. Tinagan tayo, adda kayat na nga sa uwan. Napatag kanya tayo. Yan ang tinati, natibidad. Gan kasumpay mo ta, naiyanak no bigat. Happy birthday niya na ganan, 25, nati, bidad. Pilis natibab, kunadan sa mo da niya. Nadanagan, kanya da, nagpatag, tinagan. Tijan, kaya na nga sa uwan, managparabor ti Diyos. God is gracious. Emmanuel, God is with us.
tinagnagan na Gabriel, messenger of God. God's messenger. Dagi siya kinagan dagito. Kanyada nakapatpatig tinagan. Isungarod nga alwadan tayo, madji panagan tayo. Dahil di apong ko tinangala tinagang ko, gaputa na yan nakak ti April 18. Gaputa atidog tinagyan di April 18, innala na ijay 19, kita inyo. Di may di ka ti uso ka di kalendaryo. Kalendaryo, dapat dagi di papadi idi nga, nutila ipanpanagan mo, intun bunyagan da, alaan da jinagan da ijay kalendaryo, intunukan duwan di jay nagan di ubing, intunukan agpapa, korekan tinagan na ta panaganan dagiti papadi tanda garud kayat gasampay mo ta panaganan ta anak mo ti Rambo damdamog tag sakristan idi katikis ta kanya nagan na Rambo ko na dia papadi apay wala nagan nga sa balin kaya mo nga gumugubat na ta anak mo sikat garud idi ni Rambo di mo naka into utri nga ginubat na amin kasi ke Rufo innala na ti 19 April 19 di ayan na dia kalendaryo ta apaya tinagyan di 18 perfecto. Di perfecto ako matata, agkamali akpay. Papispisang kay amin perfect garutan. Honorio at idog ngam kunana day di apong ko kano baka nengnengak to ostumet nga nengnengak innala na diya ay upat nga letra RUFO. Kada jay ketata tinagan nakapatpateg. Mabalin mo nga isurot di jay nagan mo iso ti pagbalinan ti meaning tinagan kasla ko maiso ti agbalin nga identity na iso ti mang-motivate kanya na kano precious di mat napatag-ahan ada mo precious diyan ay ayan may apod nang danugan mo nila kayo na di na maipatag. Dapay aso ti kaaruba may nagan na eternity nagangot mo at adda mo gudgud na kuti eternity ko ma di mo nabanglo ko ma dahil eternity wow kasi ko ma lovely ko nam ka po ya mata lovely mo mintang sight daya kanya da nang runa iti bibli iti dagitay panawon da po Jesus idi tinagan kadakwada nakapatpateg han nga basta-basta iso nga Zacarias di kayat da nga ipanagan ni kinni Juan ngam haan Juan kunana ta iso ti imbaga ti anghel nga kayat na nga saon managparabor ti Dios apay nga managparabor ti Dios baren da nya naganan Lopez ni Elizabeth nakabaybayag da nga nagan anak ngam nalinteg da nga tao ngam pinaraburan lata ti Dios naladaw ngam adda purpose na dayjay anya dayjay ta ipakita na tibileg na ngano kaya na nga pagsikugon ti balasitang kaya na mette na taengan kaday toy nga nagan no dadduma isumot ti agbalin nga watayo nga tattao uray tatta kita anyo uray tatta dinagan tayo maisurot na dijay katatao tayo jak amo no kan sa pangisurutan da ABCD ABCD kanya man din mabalin awan laki sa bali nga na ipanagandan kung kuna kala ko madete handa nga andala ka nakaalat at the meaning nakada tayo at the meaning tinagan tayo napateg tinagan kanya tayo met hanla nga idi isugarod nga alwadan nyo di pampanagan nyo kaday ti nga nagan iso ti mangidala kanyam angel kita mo ta anak mo anghel angelito angelita ni karonan no Lucifer jak lakayat mga bunyagan na bunyagan nga Lucifer itinagan di awan la na panuno mo Nita mayat ano Nita mo no dinto ka demonyeta shortcut ti demonyeta mo hanmot kumaa Lino apa yang Lino loko Dejay maikwa maibagkat dejay nagan ngam amuyo kakabsat adda common name tayo nga nagasat anya dejay Kristiyano nagan tayo amin dejay idi naibunyag kada tayo Christian naibunyag nairaman tayo amin ken ni Apo Jesus daytoy rambakan tayo ti panagkasangay na nairaman tayo amin we have common name anya daya Kristiyano Christian
Ka Kristo, Savior. Then salakan na tayo, nairaman tayo. At dati Kristo kanya tayo. Kano nairaman tayo nga Kristiyano, isugurod nga tinagano daduma, kadimot iramraman mo pa di pamilyam. Sino nagtakaw? Ni Rupo. Haan lang nga Rupo. Anak ni Andres, taga-ubog. Di makasi kanya tayo? Oh. Mairaman di mo, buo nga pamilyam. Haan lang nga siksikat imang bagkat di nga nagan. Sino nagisupot? Salcedo ko. Nairaman amin nun, orin mo nga kayat. No, damo nag-grade war ko mga anak tayo ko, oy, taga Salcedo dayay. At nagpadi ko, oy, taga Ubog day ta, dapada yung Salcedo, awan. Nairaman. Kaya kina-Kristiyano tayo, bagbagkatan tayo mat. Amoy ti ko na ni Mahatma Gandhi, tinagkuna dayay. The Holy Gandhi. I believe in Christ, kunana. Buddhist iso na. I believe in Christ, but I don't believe to you Christians, kunana. Mamati kin ni Apo Jesus, kin ni Kristo, nga maang kano nga mamati kadagiti Kristiyano. Taapay ano daduma, hantay gorod kabailan nga bagkaton di kina Kristiyano tayo. Hantay nga ibiyag di kina Kristiyano tayo. Hantay nga maipakita di pudpud no nga kina Kristiyano tayo. Iso nga ti imbaga na dayjay. Kada tayo, adda common name tayo, Kristiyano tayo. Kinagmayat ano maibagbagkat tayo ti kina Kristiyano tayo. Joy to the world. Nyanaganan, mabunyagan, ay nyanagan, maiyanakan, rambakan tayo. God is with us, Emmanuel. O kamu kami Emmanuel. Amoy diyan kanta. Assignment yun man, sakbay kayo nga pumusay. Anya mo diyan, padasin yun to, damagan nyo kadagita kakatikista. Kinuko na tayo nga Kristiyano tayo. How many percent diyan pa nagbiag mo nga mauawagang ka nga Kristiyano? Honesty, humility, sacrifice, di pa nagsakripisyo, love, service, pure service. Mano nga percent DJ na kampang ijibiyag tayo, gapot ako nada a Kristiyano tayo. Mano nga tao mat ngahan nga Kristiyano, ti makariri na ti kina Kristiyano. Mano nga tao ti makariri na nga, bagpay dato ita Kristiyano. Kung nada nga rin nga itidaduma ka, napakaan Christian mo naman, kung nada na yun itidaduma. No, hamo nga isakit ni kabsat mo, no, bagbagim ti pampanunutam, nadama ka ininom ka dimpay painuman, napakaan Christian mo naman, kung nada na yan. Awang pa'y mariin na mo nga Kristiyano ka. Yak amo ano, nag-Christmas program. Apan na siningir di maysa, apaya, nagdakkel di regalo, apaya nagbatit datintin mo, isublime. Napaka-un-Christian mo naman. Isong orji kung kuna tayo, hindi pala na minsan nga aldaw nga, no, do not, nya na ganan, do not be contented with minimum, no, agregalo ka, wano dati, maki-exchange, hangka nga makontento di jay, minimum laeng, go beyond justice. Tapno marinada, Kristiyano ka. Nga-ngatom di ayat mo, tapno marinada Kristiyano, hangkala nga umabot iti hostisya, nga no inikanda ka, ikaman, sagutam man, regalwam man, nga uray na nadawdawaten, basta marinam nga kasapulan na. Itid mo man di pusom nga uray no, handa nga dawdawaten, basta marinam nga di pusom ka agay ayat keng kuana. Anya ti kina Kristiyano, ag sakripisyo, oray no adda tuok ti biag, oray adda problema ti biag, ti agbalin nga Kristiyano ka, panubok amin dagita, tapno madalanan tayo, mati cross tayo, tapno bagi na tayo tulatan ni Kristo, ag subli tayo to kingkwana. Ngam no tilublubong tayo ko, complain, tilublubong tayo ko, reklamo, comparison, imbagpay kanyada, hantay pa nga, ti agbalin nga Kristiyano ka, adda ragsak. Uri at the cross ti bihag, kaya tayo ti agragsak. Malagip yun, adal tayo ngayon ni Apo Jesus.
nga uri na kalansan iti cross, doy-doyo kanda ti bakrang na, binalangatan dan, sa isinapsaplitan dan, tukkulan da pa dito lang nan, anya ti kungkunan na pailaeng, mariri na na as tao day jay. Ngam di kina Diyos, rumor ijingiwat na anya ti kunana, pakawanam ida, tadi daam mo ti, raramidin da. Da kayo nga babae, kunana da kita agladladingit, hang kayo nga agladingit. Marigrigatanan, ita nga aldaw makipagyang kanto kanya kiji paraiso kung kunana pala, marigrigatanan ka kasi magkanya tayo. Dije ko mauray no kuna tayo, gaputa Kristiyano tayo, anak na tayo ti Diyos, uray no adda panubok ti biyag, uri adda rigat ti biyag, uri adda sakit ti biyag, rumwarlat ta di jay, han na apektaran, jay pamati, han na apektaran, jay kina Kristiyano, han na apektaran, di jay katatao tayo ta, kuka na tayo nga rod ni Kristo. Kasi ti agbalin nga Kristiyano sigon ti panursuro ti simbaan tayo. Haan nga day tayo, adalabasit sakit wano pan nakaupay ka, naabakan. Narabaw ti pamati di jay. Adalabasit panubog nga imay ti biyag ka, stress na akaw. Awanan. Adalabasit konflik ka, nadadaulan di jay panagasawa, nagbasitan nga konflik, handaan mo nga agandor iti panubok tapno na matubay day tanga ayan ayat ti agasawa. Panagkakaaruba. Adalabasit na nagkamalyan di may sa ka, isunti po unti sina kada amin-aminan, ti kina Kristiyano, agtali na udlat ta jay kina Kristiyano katataom uri adda panubok. Isuday jay tinakaibunyagan tayo. Tani Apo Jesus mo, dati rambakan tayo nga umay katatak, nga easy way di imay na, iyo umay na, nga nalagan, nga baring-baring di umay na, imagine mo ta, Diyos ka timao, imay na tayo dinanon, imay na tayo pinanagnakan, imay na pinadagdagan, dahi nga ayat na kanya tayo, aging gana nga na ilan sa iti cross, nga mahan nga nagbaliw jay, kina Diyos na, haan nga nagbaliw di ayat na, isulat ta di ayat na uray pa no na iruruman isuna. Kakarit magkadatay nga Kristiyano. Anya nagdumaan ti Kristiyano kin dagiti dadduma. Isuda mabalintingipon itingipon. Ngarit-ngat. Oh! Isuda mabalintingipon. No mo pinatay da ka, bumalis ka. Da tayo saan? Pakawanam. Nagriga mo gamin. Kasampay mo ta iruruman da ka uwan. Ayatem ta kabusor mo kung napay na po Isus ka. Iruruman na ka I love you. Regalwam. Pray for your persecutor. Ikararagam dagiti mangirurumangking ka. Nagdagsen mo't ang agpaisongam isumot ti meaning ti kina Kristiyano tayo. Haan nga bumalis, mamakawan. Nadatumangsit, agpakumbaba. Uray no irurumanda ka, ayatem ida. Sunod at duma ka, nagriga mo tagbaling nga Kristiyano niya. Oh. Kusla mo nagsulit niya. May mayat sa jibanger, tano, tinikulan da ka, tikulan mo. Nga doon supot na, iyad adum mo, tapi nakdakila may mayatan. Sakbay dagi supot na kaiduling kan. Apay kapaw. Hindi niya nga iti bagbaga na ka, di kina Kristiyano tayo ka aginjor. Tila agar-ari ngamin ijay ni Apo Isus kasla kumaisuna ka. Haan na nga kinita di kamalida, ayat. Haan na nga kinita di pagkapsutan da, nagay ayat lata, inted na lata. Kinagmayat kumamit no, dati kina Kristiyano tayo ka masurot tayo. Alaga karit na rambakan tayo. May nyatatan 23. 24, may salang aldaw, nagragsak tayo. Rambakan tayo manan, ngam ko na tayo, ahan lang nga dayti ako matiragsak. Nung maibiyag mo dyan kina Kristiyano, ragsak daytan. Nung maitid mo dyan kina Kristiyano, agginawa ti lubungan. Nung maiburay mo dyan kina Kristiyano, adon ti makari na nga adda ti Diyos kanya tayo. God is with us, Emmanuel.